sharo muri kumurangiriza mwese izina rya Chris ni kumana nagomba kubasangiza inyigisho ni se kurongorwa na mpemu yera etelekomu twiparesipidodiyu nasanze mpemu yera afite ikibanza kidasanzwe mu buzima bw'abakirisito usonye muri bibiriya ngo enyeye yese avuga mpemu yera n'ingeni avugwa cyane ariko uno munsi tutamwumva avugwa amashengero menshi amashengero menshi cyangwa mu nyigisho nyinshi mpemu yera afite ikibanza gito cyane n'icyo gitumanaho cyangwa kugira ino nyigisho gira dutahure akamaro ka mpemu yera ibintu bwitoa nashaka kwanza kusigura ku kwa banyarwanda okuba nayumviriza ijambo mpwemu yera riragaruka kenshi mu kinyarwanda ni mwuka wera le sant esprit rero igihe si cose mumvise mpwemu yera mumenye ko niko navuga mwuka wera ari we sant esprit kandi murazi yuko kenshi yo mvuze amaverse niko navuga imirongo mvuga ikirundi n'igifaransa kuko ari abatumva neza ikirundi iyo mvuze mu gifaransa biborohera kandi akaba n'abandi batazi igifaransa bisaba rero ko bumva umurongo mu kirundi cyo tumangira asigura imirongo imwe imwe numvise ntasobanuye neza hariho aho mvuga yo a guhiakuri cumi nakane naho havuga yuko abantu bamaze igihe kinini bari abana bashaka amata uwo murongo mu gifaranca ni hebreu 5 1 11 a 14 ahandi navuze igifaransa gusa navuze proverbe trent1n ves trente diko navuga umugore mwiza ingene bibiliya imubona nymaumva riko navuga proverbe tnt1 ve tt vuga umugore mwiza ingene ari umugore akiwe gutinya imana mu kirundi uwo murongo ni imigani mirongo itatu na rimwe murongoi itatu avuz mu gifaransa gusa naho navuze jean 2022 udiko navuga ngene yesu yahumetse kubigishwa gusufura aravuga ati nimwakire mpwemu yera canke mukawera nakivuze Na, mu gifaransa gusa mu kirundi ni yohana222j 202nsuindi ahasigaye rekanabareke muyumvirize kandi yuko muza kugenderwa wa mbere gatatu abikora ino ba mbere gake cya gatatu ku bwanje bene data sinashoboye kubabwira nk'abimwemwe ngari nk'ibisoma ntabwira mpagane nabikora ishengere ry'abantu muri kolini si byo ku bwanjye sinashoboye kubabwira nk'abimwemwe ariko nababwiye nk'abaganzwa n'akameremere k'imibiri yabo

hanashaka tuivyume neza kensi tese tbakigijwe abakirye yesu turabana bima ariko sibo bana ariko aravuga nga arikavuga ati inzoya ni inzoya inzoya cyane debeb spiritre samurongo wakabiri nabaramije amata ushi gatatu sinabagaburiye ibyo kurya bigumye aha kuko mutari bwabishobore ni bwabishobore kandi nanone ni muri abishobora n'ubu ni muri abishobora kuko mu kiganza n'ibyaka muremure kanya uko muri mwebwe aha hari ishari no gutongana hari ishari no gutongana jaruzi andi sipiriti ni muganzwa na byo muganzwa na byo murongo wa gatatu sibyo makumyabiri kuri twa esi twa nimugenda nk'abantu aha

Abahebrayo chesha katanu mlongo wa chumi narimwe Tumufiseko vinshi vyo kufuga mm -hmm. Kandi vigoe isoba anula kuko mngaba ibitumva Bale kwa yesu Ngo vinshi vyo kufuga Aliko mungu mshuwa kubisa kubi kubitahura kubera iki mwabaye ahura Kuweriki Mngaba ibitumva Mngaba ibitumva Vese onze vese onze

kandi mwahindutse abakwiye gutungwa n'amata si ukugaburirwa ibyo kurya bigumye nuko utunzwe n'amata aba ataramenya ijambo ryo kugoroka kuko aba ari uruhinja ariko ibyo kurya bigumye n'iby'abakuze ibyo kurya bigumye n'iby'abakuze bafise ubwenge bafite ubwo kwamba babukoresha umugore agutandukanya ikibi ni iciza aha rero yaha abantu bo mu marembo y'abakorerabakuru bavuga ngo bamaze igihe kinini mu ishengere bumvise inyigisho nyinshi kandi bisaba ko bari bakeneye kureba ahantu bigisha abandi akaba ari abacara ba bebe birabagora kumva bari ra akomparante uno munsi hari abantu bamaze imyaka mu ishengere bumviriza inyigisho bumviza no kuri interinete ariko badakura ubugombe bw'imana ni ugukura iyo mvira ngo maziguye kinini ya mu ishengere mwuna amajyamba yose mwumvise mucashaka amata amata ari abantu badashaka kunkwa kandi bakwiye kuba bageze he kujya amagufa iyo bw'ibintu bigumye kenshi baranajavura baranakwanka si ibyo bintu si ibyo kuridini nka ariko dukwiye gukura Imana nshimwe ikintu rero gikomeye ni iki kurongogwa n'amuhemu niyo nyigisho titire mubyandike nizere ko mukomurandika kuko ari imirongo myinshi iza kubaha n'iyo nza kuvuga n'iyo ntavuga urategura muri garanti yacu y'iwe gatanu garanti senke kubera rero byinshi turabisoma ndagenegaza kuzanasobanura umuntu arohogwa na kamere n'umubiri ndavuga ngo hasigurira icyayi cy'umubiri ndabereka ko umuntu ujewe umubona ngaha nzwe n'abantu batatu bari mu muntu umwe mubizi uyu mubona agaragara hari uwundi mutabona w'indani n'uyu we mwicaranye hari undi mutabona w'indani ndavuga ngo seramu kipeshi kimuha umushaha uzokora icyaha niwo uzopfa umushahakora icyaha niwe uzo opfa ntago ari yuko umuntu apfuye bamurashe arapfa umubiri urapfa ariko umushaha nupfa umushahazoronka umuha igihe cya jishima mubizi yesi raputin ni munsi yo gutinya umuntu yica umubiri ariko atica ubwifaransa ni ame sibyo nimutinye umuntu yica umubiri ariko atica lame rame biragoye muri bibiriya kirundi bavuga ngo hamwe ubugingo cyangwa iki cyangwa iki umutima hamwe avanwe umutima ahandi ubugingo ariko haniniya ni iki selam umushaha neza ko ariyo jambo ryiza amenye umushaha umushaha rero nta muntu n'umwe ashobora kuwica ashobora kurasa ugapfa ariko umushaha ni upa ariko yose avuga ngo mutinye gute ushobora kwica umubiri akica n'umushaha byose genda hegerano nko kumva ariko ko ari itandukaniro hagati y'umubiri n’umushaha urubanza umunsi uzogera imbere y'intebe y'imana uwo mubiri wicaranye nkaho naho uzoja muri kore si ibyo muri kore cumi na gatanu enkonga kensi havuga yuko rashere erosan ne ritempo pari wayomu desiyo umubiri inyama n'amaraso ntibizogwa ntibizoragwa ubwami bw'ijuru si ibyo hazoga henda umushaha umubiri uyu mubiri urapfa uzohera uzobora ariko muri enkorensiye keza yabikonabihumbi bibiri na cumi na gatanu ngo tuzohe kwambara umubiri mushasha uri enkoreptibule utanduye utakoze icyaha udasaza udapfa utabona imitepali kibambazi uca hose niwo mubiri Yesu yambaye amaze kuziruka bazabona yinjira barabona iyo yaciye yaciye mu kibambazi ko yambaye uwundi mubiri yambaye azutse nkurikije ahahuriryo reka reka ndababwire ko ndetse kubereka nkene umuntu arongogwa na kamere umubonera mu nyifato ndetse kubereka rame umuntu ageze muri bitatu hari umubiri ko mu gifaransa ariko warandika co ame esipi umubiri umushaha nimuhemu ndetse kubereka umushaha niho hari navuga nti la peresepsiyo mwe duperesereva ubuzima

Hari jifuzo tazama kwa namu muri garatia katano. Sivyo. Ndasabe De desire. Haro amaimage imaja vile na savye. Desire shayi ya ambere tra. Abisha hari ya vila wago ya kabisa. Banzo kye apani yyo. Uh -huh. Aha. Oya yyo nyene. Kumiza hiyo nyene. Aha. Uh -huh. Hari ya muna habo na. Oju u dieu kreya lom. Iki ima na re ma umono. Gila ndona buki muri kuiradio radio. Mwego muri hariya Sivyo. Muko muza mwina radio. hari tubona imizingi tubona amasha angahe atatu sibyo hari iriya ya mbere handitse ko n’umubiri umubiri cyane ababwire ibintu bigize umubiri ariko warandika mwandike sibyo umubiri ugizwe n’iki iki roko ugizwe n'ibintu bitanu murabizi hariho lavi kubona sibyo hariho uwikumva ikindi cya gatatu odoha kumote kwa hanyuma gu hamwe niki eh tushe tushe gu ba bini bitano amasansa tanu beshi murabizi biriya rero bigize iriya sha ya mbere ya kor umubiri yo vuze umubiri kor niki riya iriya sha ya mbere isha ya kabiri igize lame lame niyo igena abgiye yuko ari iki umushaha ugizwe nibintu bitatu ko murandika cyambere ni iki volonté volonté no vuga ubushake cyangwa ubugombe sivyo icya kabiri ni iki eh, intelligence kira intelligence ubwenge cyaga tatu ni emotion kirimo emotion ishamwe vyose bigumba gumba ibisho bisho cyangwa bigumba gumba sinzi si ariko emotion ibintu bitatu vyose biraho ibintu bitatu amigizo ni ibintu bitatu icyaga tatu esprit

kuvuga na na adamu byari byoroshye yari diregite kominiyo kominiyo hariho kominiyo hagati y'imana imwe muri imana n'imwe mu yande y'adamu aha hanyuma ndashaka mutahahure mbere ko mandanya ubwa mbere nabere hariya iburyo ubwa mbere imana yavugana na adamu sabe porobemu baravugana hariho kominikasita k'ibazo hamaze kuba icyaha rero hamaze kuba icyaha murabona iyiya mbere hariho ko ame ni uvuga umubiri umushaha n'imuhemu imana iracyarondera kuvugana n'andi n'umuntu hehe muri esipuri kubera iki niho hari kominyo cyangwa adohasiyo nta handi mana ivugana n'umuntu atari mu muhemu nashaka mutabure yuko ibikoko mbwene biremye bifise ko umubiri ame umushaha kwa

ibereka ikiza n'ikibi umenye imana utayimenya hariho konsiyanse umuntu wese yavukanye ni cyo gituma iyi adorasiyo cyangwa gutazira imana guhimbaza imana bishyize mu muntu murabyo muri jenereze itanguriro umuntu wenyine niba ageze ngo irasufura mu muntu ahandi rero minyoni ni byiza imbwa ni byiza ariko umuntu reka tureme umuntu asa nande natwe apana nanje natwe bande imana data trinite ubutatu bw'imana icyo gituma rero imana yenye umuntu pura kominyo ku bana kuvugana nawe we umwanya wose iyi shusho ya mbere muhura angaha rero ni ibyabaye hamaze kuba icyaha habaye icyaha rero habaye iki imana kugira ishikire imuhemu cyangwa esipuri itaraveresa ibintu b'ingahe bibiri hariho umubiri n’umushaha bigiye hamwe bigira lasher ariyo kamere y'umubiri niko tuvuga sibyo iyo kamere y'umubiri rero ni cyo gituma twiba twigisha kenshi ko kamere y'umubiri ikwiye gukomera cyangwa gufungukirwa gupfa pawulo yavuze ngo sije nkibaho ni kristo aba muri jewe majambo kamere yanje pawulo yarapfuye ni kirisnsible sinkibabarango barantutse o wl yaua saandenganie sini mafaranga shakagutunga shaka gusa kristo kanya yaal andkaa20 wuaba inuru ziwe hari inzira nyinshi yaciyemo no gushavura no guharira no kugumuka ariko umwana agira ati nkuko natwe Imana mwana agira si byo umwana w'imana akwiye gukura nimba umaze imyaka ibiri muri kirisito dukwiye kuba ukikomporota nkuko wikomporotara aciye imyaka ibiri nimba hari ibyago ushavuza imyaka itatu uno munsi ari intambwe ukwiye kugira nimba udakura uri babo ntitwabona bagumane inzoya hari abakristu b'ibikuri lene badakura umwana wawe adakura nushara kunezerwa imana ishaka dukure amatara yaduha amata atugirki dukure turye umusoso tujya amagufa sivyo rero imana irarondera gushikira urya mpwemu iri hagati kugira ishikire hariho opozisio vugtyopoio oppozi zize ni kamere yawe hariho kamere yawe ibuza yuko ushobora gukumva ijwi ry'imana cyangwa kumvira ijwi ry'imana gatondetseho mu gare ati ya gatanu gare senke soma umurongo wa cumi na gatandatu besesesizi ari gare ya gice cya gatanu umurongo wa cumi na gatandatu ndavuga ni mugendeshwe na mwemwe

ivyifuzo vya kamere kandi hari abantu bajisifya aco nke ntaco iyo ubishikije hariho mesaje iva hariyanye mumpwemu ikwereka ikosa wagize tz kuraba umwemu yera akazi kiwe uretse kutumenyesha kutu kutu yesu no kutwereka icyaha nimba si arakijijwe singom, zawe ni mpwemu y'imana yagutahuje

mere kameremere cher biriya bintu bibiri am umubiri n'umushaha vuzvyifuza ikiomuko baabikurikira sonabbwie nisubiramo muti opposition opposition no kugira iki kugwanya ya y'umubiri n'umushaha bigiye hamwe lashere biri opposé biriya ibyo bigutuma byose birashushanye n'ibyo mpemu igusaba mwari madiramba umwana w'umuntu iyo ntambara iri consta turi muri iyo ntambara Satani kenshi arazi sata ntazi ibi ntibwo nawe ukizigurira arabizi sata ndayakoresha ibi akaraba intege nke zawe kamere yawe akayiga agupusa mu byo ukunda nimba n'ishavu arazi seburese yawe niba ari ukwifuza araza ife burese kumenya rero yuko nawe ukwiye kwimenya urabona ko satanakwiga gusa wimenye kandi umenye n'ijembo ry'imana icyo rivuga biriho pose kontwere asuwedora sheya kandi mwemu kandi mwemu yifuza ibyo akamere ka nka kanka kuko ibyo bihiganwa ngo nimukore ibyo mugomba aha rero ya kweki rwana kwekeri buradoferi kubwira nimukore ibyo mugomba nimukoreye mwitemono ca kibi oya ahubu ra desida alavance shaka ivyo mwema shaka si shaka ivyo shaka kuko kenshi wewe ivyo ushaka nawabwiye megenmezemushaha ivyipfuzo kenshi volonte iri he volonte y'umuntu iri mumushaha muri m rero ivyo wipfuza wewe ukeneye kumenya ninde aquenspira Inspiration ya, ya volonté wawe cyangwa gushaka wawe iva kuri mwemu yera cyangwa uva muri kamera y'umubiri rero ivyo ushaka kenshi abantu reje kutwa kenshi bitugora gusigura abantu batarataho rero bino bino yu, iyo kurabigisha ati byo si byiza ah we na urakavya ebana wewe uri muye yedini stop singana kugumviriza <laughs> ubugiye na na vyumva amashwa yawe inyifato yawe Ivyo waha piyohite piyohite ni uvuga yuko bishyira agaciro kuri wewe bimenyekana kubera ingenewe wumvira umubiri cyangwa ukumvira inkwemo reka turababe ibyanwa ibyanwa bya tangawizi cumi n'icyenda kandi ibikorwa by'akamemere kacu biramenyekana n'ibi agaragara n'iyi site y'ibikorwa biterwa n'umubiri ugwiye hamwe n'umushaha Ariyo kamere changu la share. Aha. Uh -huh. Ubusha kani. Ubusha kani. Ibi huma anya. Shakanyi, anya uh -huh. sonine, ibi sioni nye. Ubusha Aha. Bandanya. Ibi sioni nye kusengi biki Aha. Ubudosi ubgaansi inonga nya. Ishari uburake ikeba kwitandukanya ibice Igono kuboregwa kudanda higua. Nivi nivi nivyo. Aha. ibyo ndabibaburiye kuko nabibaburiye kera yuko abakora ibisa bityo batazoragwa ubwami bw'imana mpamvu yuko iyo lisite yose avuze ni byo twita fasirimu ngo ni icyaha ariko icyo cyaha kenshi kiva muri kamere la rashera ukwifuza uku ishari hariya ariko icyo ishari inkwe muyishari inkwe muyishari iva muri kampire mbere ariyo urashere iyo ubonye umuntu yahezagiwe ukababara ukwiye kumva ko ukoze ikintu atari cyiza ukwiye kwihanan niba wababara ngo nakararonsa umwana wowe utararonka umwana wihanane niba wababara ngo abakobwa bakoraronka abagabo utararonka ijane niba ntatwe bikubwira uri insansibule aravwa yamuhe yera oumwemu arawera kwereka ati ivyo si vyiza ishariri isha, kwiye kuba mubana b'imana inzigo kugira inzigo gushavura kubera uwundi neza kuko maroma home dz dz munezerwe n'abanezerewe kwihora vengeance niigikorwa cha kamere nico gituma uno munsi yesu avuga ati ntiwihore ahubwo usengere Umwansi wawe ukunde umwanzi wawe ntabyo ushobora utabishoboje na mpuye muyera ntabyo washobora umuntu yakwanze ashobora kugira nabi hamamwa n'umwankwe bigenda gute ntawundi yarapfuma yapfuma abanzi biwe kubera iki nyarongombwa n'umubiri bwahinduke yuzure mpuye muyera turi mu gihe cy'isezerano igihe cya sentesipuri aho mpwemu yera aribaturongora wa abamusezerano rya kera barongorwa n'ivyagezwe amategeko ariko nomunsi dukwiye kurongorwa n'ijambo ry'imana na mpwemu yerawaso yeah. ga turongorwe na mpwemu tube kondi par lesprit bashoavuga uti nibishoboka birashoboka nimba vyaense mu'ijambo ry'imana ariko ibyo mwemu yamba ni urukundo umunezero amahoro kwihangana kugira neza ingeso nziza kuba umwizigigwa uba neza ukwirinda ibimeze bityo nta byagezwe bibibuza ibimeze gutyo nta byagezwe bibibuza aha aya majyambere nayakunda cyane kuko iyo utanga kuyaraba uca utanga kwisuzuma mirongo umurongo umwiyandike ntiyabeshwa muhira ntakoranyambuza kuri radiyo enterinete ugire iyo lisite y'ibikorwa bya kameremererwa mbere na sheya urabe ibyo urimo usengera nk'ufi z'ikibazo niba ufite ijisho hariya ufite kwifuza n’imba hari kaburego niba hari iriki biri lisite birisite hajya biri kuri lisite sibyo hama mirongo ine na kabiri naho vese vendorabe ibyo mpfise n'ibyo ubuze ibyo ubuze ubisengere yamuhemurimanaga ushoboze areroyaha gukora kugira ibyamwa cyangwa ibikorwa bijyanye na mpemu yera agana ba kamwe gusa nk'iyo ufashe uvukurasengera sinzi igihe usenga washobora kureba amasengesho yawe ukajijura yuko usenga impuriye ya shanel isengesho ry'umubiri canke nipriyer spirituel prier spirituel n'isengesho ry'impwemu canke ry'umwuka nimba uriko urasengera dufate akaroreroumamitwaro ni minshi akazi uri kurasengera akazi uja imbere y'imana ugafukama uri kurasengera urasengera akazi imana iraraba amasengesho yawe ikajija ko ari isengesho ry'umubiri cyanke kimwe ibona gute si amajyambogisi uvuga motivasiyo iraba muri ame muri ame niho habera desiziyo ya peresebisiyo mbwe nubona ubuzima mbwe nubona ibintu ariko ushobora gusengera akazi hariho umuhemuyimana ariko baragusunika ushobora gusengera akazi imana agusunira gusengera ikintu cyangwa ugasengera akazi kuri iri mani habwe ishyura ibirose byose bivangeneye ufite intumbero ufite ushobora gusengera akazi ubwiweho si bibi hasi cha ari kwa motivation position ofisi mana nataka ya kazi c'est tout ou rien na bironse je <laughs> na utrahejeje ni niba mutabisenze je na bisenze ntiwigeza duheza kwa ejeje kenshi nkubangaruka muraheza ukagaruka kera nashavurira imana yari agenda wa ma agira kera ngikizwa mu uba j onte komaese nashooye kubwira imana gutyo abaye kenshi umubudiste emuramuz muna, muna buda ukabudira anani <laughs> vocabulari iwanje si muri dictionaire siyo ukabudira imana ukavyimbira imana kuko nayifise na ishaka n'umuriro mwinshi wo kwizera yuko ico usavye cyose imana mw'izina rya yesu ata udakekeranya mu mutima wawo nahagarara cane yuko udakekeranya umusozi urawurandura ukawutahe mu kiyaga nimba yesu yavza mumusozi turashobora kubuta mu kiyaga nigute dasoa ukekeranya ayikera nari mujene nshaka kuja muri amerika nshaka kuba umusitari wa nba shaka kwiga muri amerika nka nka purayinga interinete ntihari bwazi icyo gihe jeni wakeri mu bururu ntihari bwa shigidi mwe kurondera bose ku nguvu handika nkagenda kuri poste icyo gihe mwemura abantu mu matelefoni nta telefoni zariho nkizi nkagenda kuri poste nshingufunguzo nkungurura nagenda ndishyuye ko usanga banyishyuye atanhiwe nkasi abantu barenaznone yo mana iriho cane niriho kenshi nabigize ugacumara nsemen uri muri greve pasdepie amashim yanje urayahombakumenguri wenyine kuisi ifise abantu aba miliyoni aba miliyoni bakoraho itazira aba muri kano kanya barakubwira imana ngo urwera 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 maze maze aba amaraika bakora imbaga uretse guhimbaza imana ngo yohoho nda amashinwa yawe niba imana yakeneye mubwira ubi ngibi nabo aba amaraika nibahagarara imana irikwije mubimerere ko imana yikwije twenda turakeneye imana マリクイジ。イマリクイジ。イラ、ヤワヤホーエテルネルマ、サーノ、トタリホー、ヤンリホー。アリコトエウベ、ナチョトリ、イタワー、トライケネル、シジョン。オモネグラセングラ。アバジョネ、セルバテ、ムラギタグラマリアジユクラセングラマリアジュ。ウラベルセングラノセングシャーネルマ。ウラショケンベリマナ、オガデルキヴァムゴルシャカ。 Ukafuga vyose ninga na twenga na mbaso iwe na taye iwe jos tishaku ira bura bira bura mwana hazo gikara eh bali aba kids wa bali mbali kesho twiso tutora nsha kusi vyiso binini kugira habe ikiribu wana nanga ugora tuto je tutora tugenda tuto gute Charnel

uhoraho ya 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 amataye ah, ay mataye, <laughs> ah, mataye zohera ariko ah, atinya uhoraho agumakura yiyubura aba yuzura azoba nawe agusengere ha arabara de amataye amataye rayonga la <laughs> oh mana wagirondera <laughs> mataye Rondera umukobwa atinyima. Rondera umuhungu atinyima. Rondera umuzohuja hamwe mubibazo bibazo mugasenga. Ndio akamanuka. Iyo niyo yo sengesho y'imuhemu. Wone umuntu arongogwa na hariya. Hepo. Murinde. Muri esprit. Ako akase conscience, akase na intuition. Discernement. Akamenya ibihimbara ndiho. If you are with wali is <laughs> a Ata way. Now fise, are na mangi no busa. Namangu ingorana nekenishia na Atazi ba kijidhwe, ba kuzanimomono. Ataviasu, atarakijidhwe. Kuna manamugiza. Kuzomosa na na sebu ya muiera. Benchi Benshi. lava tway. Tuko? Kuko enahubiri muna para kundele. Alia merujumu kuba arakorakurondera ni umushashe umushashe arakurondera ariko nakumushaka bamenye yuko diseranema inyifato amapiyorite ibishyira imbere naho ayoba ameze gute nurushije kubigaragara nurushije kubihera shyira kubidahera kuko ubuvise kiza c'est non icyo cyiza niwo murongora ndetse kumara ikiza gutyo kiguma gikura nawe we ko ubuntu bw'imana bwira dute buba bwishy burakura uko wegera imana niko bukura nimba wabonye ari mwiza kare azamuye mwiza gusumba nimba wamubakiye kuri ndiho mubakiye ku ijambo ry'i imana hareruya reka tubandanye re tubandanye dusome murongo wa gatu w'umunani jean somayi yohana cumi na gatandatu na mirongo umunani jean cezevese wit andashaka rwose kuko dutahure neza akazi ka mwe mu yera yese rwose mwe mu yera sinufage tuba tutamuvuga kandi yaramuvuze cyane

Kuko ni ntagenda. Umwitsa uh -huh. ntazoza kuri mwebwe. Umwitsa ni Paracletos. Ariko ni nagenda na nzo mubarungikira. Paracletos mu ni umu consolateur, umuna gusengera, umuna kuvugira, umuna kuba umu hafi, umuna gutera intege. Aleluya. Boni ngumwitsa rani yake ni vya kongenda kira aze, murongo munane rero ndera. Sibira mu vese witi. Uoni yaza Niyaza azohinyuza hinyuzabisi azohinyuza hinyuzabisi abemeze ibyicaha hey abemeze tabwire ni mwagira kubwira umuntu ubutumwa akanka ntuzomubwira ngo utegerezwa kusubira mu majambo namanze maza ko nababigira subiramo ari ku bitaro ku mfiro oh yanafe afatatu hatu. atura atura sha just stop zemera tagusubiramo niyapa gusubiramo ni wewe kuko si wowe ngo mwemu yera umwiza paraketos niwo mwemeza ndababwiza ukuri njyewe mwenakidijwe nta ikoranabuhanga rimwe yaranyemeje ndije yiyeneye muhira abanyatuje n'abarondeye ndabafata ku ishati mwereka mwenebakizwa kubera iki niyo namaze kwemezwa yari foromalite byari byaheze niyo namaze kwemezwa Nshaka gukora ibikwiye kubwirana umwana w'imana ubwo niba nizo twemeza abemeza iby'icyaha n'iby'ukugororoka n'iby'amateka harero ya ibyo gutuma ed congenitie tuhasoma ed congenitie cisi besedi disinefu aho ikorera mu wa mbere wa icumi mirongo itandatu na mirongo icumi n'icyenda havuga ngo umubiri wacu ni inzu ya mwemu yera rosentesi pi aba muri uyu mubiri wambaye roko iriya ni nzu uvuga yuko nje ahandi paulo avuga ngo dosoko dosooe zmibii acu ibihimba vy'umubiri wacu no ni ibihimba vya kristo kristo esig muvyumva ishengero ngo kristo n'umutwe w'ishengero sivyo twebwe turi ibihimba bindi bigize ishengero tugize ishengero rya ja, kristo Ije gituma mu biri wawe ukwe kufata nkufata kintu gise valeur gine inzahavu kubera iki kiza guhesha imana icubayiro hari nashaka dusome hari muri urya wanditse hajya Ephesians 5:23 ayo tesa gatanu 23 harakomeye naho nyene yarutsa Ephesians 5:23 kandi imana nyene amahoro kandi imana nyene amahoro abe ariyo ibeza rwose abe ariyo ibeza santifikasiyo kandi inkwemu yanyu n'ubugingo n'umubiri bingwa bingahe inkwemu ubugingo cyangwa umushaha niki n'umubiri n’umubiri byose hamwe bizigamwe hareruya abantu benshi bakubwira ngo bazigama ngo inkwemu gusa ngo umubiri ntiyakeneye kuzigama ngo umubiri uzopfa uzobora ariko bavuga ngo loko iwe protee iwe izigamwe uh -huh. ngo bize bisangwe bitagira umugayo kene gusanga ibintu bitatu am esprit bihesh imana icubahiro Haleluya. esprit birumvikana espri kwe kwa itazira imana nzima itazira mumwemu no mukuri muri esprit hariho adoration nico gituma naha namwe na kwisi niwahabona uzoce ufotora undugikire iyo foto wasanga inka ikatazira iratazira yunama cyanke imbwa iri muri adorasio ifukamye <laughs> inyoni iriko iravuga ngo uri yunama kubera kubera nigira esprit na Na fise. namwemu ifis adoration, conscience, tanga intuition. igira Sivyo. ero kinu cha adoration. Esprit yawe yawe, ikuye kwa kwadora imana Imana nzima yarmisi nijuru ariko utaikoze gutyo naho Esprit yawe natuya kwadora muri m ulongora na kamere,

Numubwire ngo gusenga kuja mu kikorane kuja ah! mu umuntu nzi afise hari af, akunda ekipe yaho iyo ekipe yakiza ubuzima bwiwe ariko na mupira famiye yose nta nubushitsi yege nta nabana numugore wiwe yavuze ati ntakundi kundi kuba kabira koye kubera hari adoration ukarira ukababara harabiyahura iyo ni adoration hari kira hari kibanza vya ikibanza ikibanza cyandiho kwe kome yuko nta kina kime gishobora kuzemberera ndiho mana umugore wanje agwaye hamwe yopfa bye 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 yo ni adoration asaga chiyo ibyizo jya mbere vuga gute ukunde nde <laughs> ukunde mana gute numutima wawe wose niki nubwenge bwawe wa bwose andi gusuba ibintu byose adoaio rero yesu agaros ashaka gusanga hameze gutyo ariwaane ariwavuga iin vyosebiri asi gukundana niza gukunda ibintu gukunda abantu sinomuri nwe aro hari volont aho wewe uvuga ugira desisio rero twumvise yuko nk'uyu mwimana azuba konvenka bemeze icyaha rero iyo umaze kumenya ko umubiri wawe ari zo kirisite ibihimba bya kirisito dushobora gufata umubiri wawe aha ngahe ni ababwiye kuri rino rambere cy'icu na gatandatu ariko inshyusise dushobora gufata umubiri wawe guca kuwufatanya no mu cyangwa kuwukoresha icyaha umaze gutahura bibiri uratahura ukundi kuntu ukanatinya no gukora icyaha kubera ubaha imana kubera utinya imana mwami ima, yesu unomubiriwanje sishobra kuikoresha bibiri sishobora masturbation masturbatio sishobora amaso yanje ariyo yawe nje kuraba pornographie hariyo sanctification yesu ashaka gusanga umubiri washize ku ruhanda locore iri apa lame iri apar ibigumbagumba amaemosio shovuga tijmaemosio ngira naka ni emosiyoneri mvuga yuko amayemosiyo ye waragaragara hanze ariko abantu bose barasa amayemosiyo amayemosiyo akwiye gushuhira ndiho gusumba ibindi bintu byose gusumba ibikunezera gusumba bigutwara mu cyaro rero ahanashaka tuhumve yuko abantu bakubwira ngo yesu ntiyaza akeneye kureba umubiri wawe umubiri wawe ukwiye guhesha imana icyubahiro ibyo umubiri wawe ukora inyifato imvu inyambaro yawe bikwiye guhesha imana icubahiro aba akubona ngo eeeh ugira ibyo eeeh kameze nk'aho nta mpuzi ashobora kuba ari umukizwa ujye n'umukizwa uvuze ngo nde uriya cyangwa ujyare inyuma oya ujyare imbere oh ya ujyare imbere cyangwa uri inyuma ujyare imbere ntamaze kumwifuza yewe umukizwa gute akora ntwara mu byifuzo akora ntwara mu ku arapurovoka kameremere yanjye arapurovoka ravisexuweli muri jwe kubera ivyo ngira kubera ivyo mbonasatan arabizi satan araprovoka arashira agusha muri pozisio kugira uriyanye ari mu ntege nke kuko nabo atahbabwire nao bauboa mugabo uriari muntege nke niyakubona aca we nawe

kandi azobamenyesha ibigira bize azoshimagiza jewe aha kuko azokwa birakuvyanje akabibamenyesha aha rero ibyo data fise byose ni ibyanje icyo gituma mvuga ni yabirakuvyanje akabibamenyesha aha rero ya benduro hasigaye igihe gito aha nimube mukimbona maze hazocye ikindi gihe musubire kumbona hageze ngaho byambere mwa mauvise yuko ngo azovuga ivyanje manmajambo mpwemuyera aza kutwemeza icaha akatwemeza yesu mpwemu yera avuga yesu aleloya niba tumwizera nikubera mpwemu yera arik munu akantu kanyumvuze ngo hasiye hegito ngende siyo dh e ariko jewe ndababwira ukuri uh -huh. uh -huh. Uh -huh. nuko ngenda aaiuko wenauko nintaenda umwitsa uh -huh. nazoza kuri mwebwe nibashakumurekura ariko niragenda zomubarunikira ahanashaamutahure yuko yeso keneiki, umgitsa, para kretos, aliwe, hehe. Jewe. Los yesu avuga ati nivyiza kuri mwebwe ko ngenda kubera mukeneye iki umwitsa paracretos ari we mpemu yera nawe ari hehe ari muri jewe yesu

bara bose mpamu yera ariko ntibuzuye mubyo navuga barose mpamu yera bagiye kuzura mu byakoze n'inkumacisha kabiri ateze apoto eshatu y'abantu yamaze gupfa yazutse ahagenda agashyira ibyo yavuze akamurungika yavuze ngo nagahenda muce mugana y'irusare mu murindire murendire baragiye burindira bari mu masengesho niho mpamu y'imana yamanutse soma mu byakozwe n'intumwa hari amajyambere eshatu atanu ndashaka muyandike ashaka kwereka mirongo yerekana abantu bataratahura ko mpemu w'imana avuga mpemu w'imana ariwe mwuka wera ari we mpemu yera ategeka ariwe jya aganza ishengere uno munsi soma murongo wa cumi n'icyenda mirongo irindwi mirongo irindwi ibyakozwe n’umwa igice cya cumi mirongo wa cumi n'icyenda na mirongo ibiri aha petero Achiyumvira izo yeneswe mwemu yera aramubarira inde amubariye mwemu yera aha uh -huh. amubwira gute ati harabantu batatu bariko barakurondera bariko barondera petero bandanya none vasi aha uh wuke -huh. ujane nabo atacho ukekeranya kuko ari jewe mbatumye ninde batumye, batumye. mwemu haleluya 11, Murongo, kibini, muna, verse 27 a 28. muri iyo minsi uh -huh. abavugishwa n'imana bava yerusalemu baje muri antiyokiya geza nahogatoya abavugishwa abaporofete umuntu azo kugira ngo munouvatestama muisezerano rishasha nta abaporofete babaho zo umwereka ngaha si gusa abavugishwa bariho n'igihe c'isezerano rishasha kandi no munsi barahari Uretse kwa pirate ari bo benshi. Mugaba arahari bukuri. Bandaye. Bava Aha. Uh -huh. Umwe muri bo yitwa Agabo. Uh -huh. Aha. Abamenyesha avugishijwe na mwemu yera yuko ikigo icinshi. Avugije ah. nande? Kisotera yose. Avugije nande? Na mwemu yera. Na mwemu yera. Narabonye mwe na mwe mwe nyesha kuna kwigana. Umunakora senga akagira parole de connaissance, jambo yo kumenya ukabona ngo nakaragwaye agwaye ngahangahangaha ibyo gusa nange ashobora kubigira n'akararwaye ngahangahangaha nande ishoni kandemere apana muremu yera njya gituma uzavuga ntanapureve ko ari wayo akize kwereke ni kameremere ushaka bakwemere ushaka iriya nkangana na ushaka iriya kompetisiyo ariko avug ishoni muremu yera agamboshe na kundzaga

bariko barasenga bariko barasenga umwami mana bisonjesheje bisonjesha mwe mu yera aravuga ati mundobanure baranaba sawuri na sawuri banywere igikorwa n'abahamagari mushire ku ruhande baranaba na sawuri hari igikorwa ntewe mwe mu yera nabateguriye wawu bakuriyemo n'ibishashi afite misiyo yo gushyitsa ubugombe bw’ima yesu yavuze ngo mu mwanya muto ndagiye ariko mu mwanya muto ntangaruka ntimubitahure ntangaruka gute ntangaruka muri iniforume aaaa nimurabyumva narange nk'uruyoya muri mariya ndakura ndakora ibitangaza ndakiza abantu ndazura abapfuye ariko ngira ngende uyu mubiri ubona urupfe ariko mu muto nsusha amanuka

nuko abo dutumye ni ntiyudanasira nabo ubwabo nabo ubwabo muzavuga basobabarira mu rurimi bimwe n'ibindi basohora mu rurimi bimwe n'ibi kuko mwe mu yera n'akanwa kabo ko mwe mu yera bimubereye byiza natwe nuko

umuntu arongwana na mpemu yera akorana na mpemu yera arongwana na mpemu yera muroma umunani cumi na kane home wite vese katoz havuga gute abana b'imana bagira gute barongogwa na mpemu yera njya gusoba ntimwandike akora umwanya mwandike vese aho nyine muroma umunani umurongo wa mirongo ine na gatandatu mirongo irindwi home wite vese vensise avenseti ngo ni ngo mpemu yera ngo aradusengera n'iminiho muri feblese zacu mu ntengee zacu ngo kuko tutazire dusenga ndakunda ahantu kumva yuko adusengera muri febulese zacu nuwasenga nuzogira ubwobango niko senga ibintu bidatomoye ipe gusenga mu ni n'intumero nziza n'umutima ushaka ubugombe bw'imana nivyo waivuga nabi mwemu yera azobitumbereza azobitumbereza neza niba by'ukuri ushaka kwakira ibyo imana ishaka dore ko henshi ni ariko ni abakabiri cumi na gatatu mirongo cumi na kane ubuntu bw'umwami wacu yesu kirisito n'urukundo rw'imana n'ubumwe buva kuri mpemu yera aha bibane namwe mwese n'ubumwe buva kuri mpemu yera bibane namwe mwese iyo uri mu ntega ngari utazi gusenga hariho ikintu mpemu yera adusengera mu buryo bwinshi

byabona ibimenyetso byerekana ko ntuziye nkwe mu yera ariko byafashe igihe kinini byafashe imyaka byafashe imyaka kugira ngo mvuge mu ndimi kubera iki kuvuga mu ndimi baba nabi bagana mu bikorane abakozi b'imbano bakaza ugurura kanwa buja iminwa sora ururimi vuga gutya nkabigira bikanka ngo atamuhira egisesisi bikanka kuvuga bakangira ngo ntabwo niba wowe kubera buvuge mu ndimi byagaze gute unumvise ururimi rucukumira nta njyakora ucukumira nkabura yaranjyibiye imyaka nuzuye mpemuye ra ntavuga mu ndimi urashaka kuzura mpemuye ra kuvuga mu ndimi ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu yuzuye mpemuye ra intumwa zibonye abantu bavuga mu ndimi imbere ye kubabatiza ntibamubaza ngo warakijicu cyangwa ino bavuga ngo ehe nawe kubavuga mu ndimi maze kuzura reka re tububatize kuvuga mu ndimi ni ikimenyetso kigaragaza ko kimwe mu bimenyetso si cyo cyonyine hari amadini yamaze gufata yuko utavuga mu ndimi yuzuye sibyo ndabyemeza ko atari ibyo kuko njyeze nk'amaze imyaka nuzuye navuga indimi kandi ngene zaje singenyeri zaje singenyeri zaje nazange kudahimbaza n'ayimbazi zanganagiye mu ndimi cyane bya bintu birashoboka nahageze ahantu bimbihirara kuvuga mu ndimi nka byanka ngo apfuhira nka ku bantu bakora kuvuga mu ndimi kwereke nabavuga ngo nti jyewendi mu mubiri wuzuye mwe mu yera ntiyafuze kubesha uzosenge igihe imanitseho guha ni ingabire kuvuga mu ndimi ni ingabire ni gituma abavuga mu ndimi bakwiye kuvuga mu ndimi wenyine apana imbere y’ishengero ufashe mikoro ngaha mu ndimi e korense catorze Aiko no mbere 15 14 eko nze ka toze nimvuga mu ndimi mu ahanwa abantu benshi hakwiye kuyundi muntu afise ngabire ta kimano yo ko interprète koko wat interpretation zowaaye égoïste ukaza ko edifie koko mona fré mu ndimi ari yubaka uri yubaka spirituellement mugawa atawundi yubije ukura ukura mu kramuterwa ashaka ko edifie atumvye ukura vuga njye tuma rero mu ndimi genda ahanwa wenyene uvuge muri mwanu wenshi bavuga mu ndimi atawa na muvyo kuravuga iyo ari parenthèse kamereze rero kuvyerekeye kuzura mu hemo yera efe amazye efe, efezo gatano cumi munana efesien 5 18. kandi nimukaboregwe vino nimuboregwe gwe cyane musinde vino nimukaboregwe vino iri mu ariko mwuzure mu ngo nimuboregwe gwe cyane musinde vino ariko mugire gute mwuzure iyo komparezo ya vino na muhemu yera ni siguriki sigurako vyose biraborera wuzye muhemu yera nuki vyose control utepanda ya muhemu yera wuzye whisky na kontrol ufise utepanda kuri whisky umurongo wundi itakoze no makabiri murongo wa 4 nituhasoma nituhasoma kweli mwanya niho buzuye muhemu yera bari ko barasenga harazu muyaga wihuhusi hanyuma mpuyemuyera baruzura mpuyemuyera batanga uvuga mu ndimi abantu babura ngo baborewe cyane basinze bagatanga rati abantu noneho ko baborewe hakiri kare saa tatu yo mu gitondo abo baza kumaze kwisomera ndashaka tujya mu byakoze nyuma ikijerekani niwo murongo wa nyuma ndibaza akite kate vese tarante imbere y'uko yasoma mbere y'uko yasoma muze gusoma mwandike abari kubarandika andika ibyakoze nyuma kane wa uaumuno8 gusia io1 act 4831 ntiturasoma hoseuuongo wanyuma usuueiabayeintumwa zagize ikibazo haraba persecution guhamwa ariho erode na pilato bagiye hamwe bagwanya ishengero barababwira ngo ni muvuga ibyo mushaka ariko nidushaka kumva izina rya yesu uribaza ibyo bintu ariryo rikiza ariryo ribohora baragira ubwoba bajya kubwira abandi bigisho abandi barapotsa icyabaye rero buzura ubwoba aba bantu buzuye ubwoba bamurikire ni bamwe muri atekido mu byago z'indangururamajwi ya kabiri bari buzuye bari pura bavuga no mu ndimi bagira ubwoba naga nakubwire yuko iyo ugize ubwoba urapunguka igwa nibagira icyaha na ho niba jya kure yimana urapunguka igwa hari ibintu muhangiye efeso kare mirongo itatu mubyandike efesiyekatevese tarante kirazira ngo nimugababaze cyangwa nimugarakaze na tirisite paro sentesi puri hari ibintu ukora umwe muimana agashavura cyangwa akarakara akakuburira ntiwumve uko ukoureista uriko uramwigizay mu urapungukirwa nyuma kane baragize ubwoba bcabaja -ba hamwe baca barasenga mugusoma uge basenze basenze bavuga amasezerano y'imana basenze bashima imana bashima ba ubushobozi bw'imana bavuga ba amajambo -ba y'imana yo muri zaburi bavuga imana yaremye isi nijuru iboneka nibitaboneka bahejeje gusenga aho bakoraniye haratigita bose buzuzwa mpwemuyera bavuga ba ijambo ryimana bashize amaa sibamwe gusa buzuye memuyera bose bbandi bari buzuye bari bapungukiwe bacabsue baruzura abantu bazokubwira ngo umuntu yuzura rimwe baruzuye barasiba baruzura kandi kenshi barasiba kuzura yeah. natwe uno na munsi tugiye dusenge turasanzwe ngaha twuzuye hareruya hari ikintu kikubuza kuzura wawu hariho ikintu ashaka irisitasiyo ashaka kwereka kare na azane izane ikirahure na n'iki ni n'indobo cyangwa ibasa ndabereke icyo cyo kuzura n'akamaro ko kuzura murabona ahanye iki kirahure nashaka nabereke

baruzura baruzura iraseseka hakaba kuvuga indimi hakaba ibitangaza iyo wuzuye iyo ha uraseseka hakaba musesekara hakaba ubushobozi mu imana ishimwe anaberekere gatoya ngaha iyo muntu yapungukiwe murabona muntu yapungukiwe kuva ngaha gushika ngaha abatayibona kuiradiyo n'ibikigabasha ariho basin hari kirahure kituzuye ahantu hatuzuye rero ushaka kwibaza ngo hari ubusa ntiyari ubusa hariho dore hariho umuyaga uri ngaha iyo utuzuye ahari kujya mwemu yera hari ibyifuzo hariya hari ibindi bintu bitakwiye kuba ngaha nicyo nizo mvuga ati miri anani irakwereke ntiwuzuye iyo ugize ubwoba ubwoba baragabanya ubushobozi hacya bavide ngaha tujya dusenge tujya dusenge kugira ngo twuzure ahari vide hose ahagaragara hose huzure ku tugera gutya tuve ngaha twuzuye umuntu akwiye kuzura imisi yose hakamusesekara ivyipfuzo bigahunga ivyaha bigahunga ishariri igahunga inzigo igahunga tukuzura ha rero yaba <todicata> dusenge <todicata> umuntu wese ari ngahavuga tidashaka kuva ngaha nuzuye no Uri, uri kui radiyo avuga tindashaka kugenda nuzuye uri kuri interineti tinashaka kuzura nimba uri kuri ufe usenge utuze amaboko dusenge twizera haleluya twizere ko dushangaa twuzuye kandi wuzura ukwiye koma wuzura imisi yose wuzura dugewe twuzura twiye tushiramanga tuneshe ubwoba imana ishimwe haleluya

zinyegecezigalagale haleluya tangura gusenga tangurusenge tangurusenge haleluya mwemuera holi spilit turagubamagayegendela ishengelo jawo gendela molihano gendela likuetele gendela ikwiradiyo turashaka mushozka turashaka manifestasyo yao turashaka kuura kuzura